ríis. Inniu be mí de gléad na Gaiscígh le Pádraic Ó Conaire as an cnuasach gearrscéalta, Rogha Scéalta, agus tá sé fáil Amazon le an Kindle, is féidir leat áil an sin. Na Gaiscígh. Here I luch an lucha a bhíoh rémó na borca ina chonaí an rá sin, agus is ann atá sé fós mar a chailleach le garad é. Duine bit a déalcha é agus é na cheann ní bheadh aon cheap aige go mo fearr Gaiscígh bhí ann le linn óige. Ach ba é, bhí a cháil ar fud an chunta, deire daoine nar saíoch riamh é ag caitheamh ord nó chloch níort nó ag rith rása ceithre bhíle. Nach neacaigh sé siar go chligeann de shiúl chus lá agus a rás a rí siidir an gá héile. Agus an sin, tríomh iad míle. Bhí daoine ann a chanig sé ag fágáil an bhaile maidin agus é an a lán mhara, agus bhí sé chuthú a ríis tarránóna so le raibh Bain tráite aige. Se, agus litir ina fócha aige ó thagad paróiste an chligeann le chruthú go raibh sé ann. Agus an raibh éon fearr eile i gconacht nó i gcríocha fáil don nearfaí é, a bhí an ann bre ar gá mhaide ráibh a bád mhór ina gá láimh agus iad ag sin amach uí. Dúirt na seanchathe nach raibh a fearr á dhéanta ann ó aimsir hamáis láidir an nuas. Nuair chlis sé ar ghuailteach mór fadó agus na Gaiscígh tréin a bhí an siúd. Agus is mór an dochar a bhí na clasa luatha agus Gaiscígh chleachtaigh sé ina óige a dhéanamh dó inis. Bhí na cnámha go rion aige dá mar. Bhí an maide láimhe a bheith in an ráim i gcónaí aige. Agus nuair a thugach an seach is a réigean a bhí sé in ann choirí as an teach ar chorbe leis na scaoltacha. Ach cearb cás sin ach an neart agus an tréise go bhí ann uair. Siúr de deireadh sé leis an sean mháthair scoile nuair a thugach sé ar chuairt chuige sa tránóna. Go marda an tíos go mór fada clasa luatha agus Gaiscígh agus snámh agus nithe fonta mar iad a bhúnadóibh nó an teafóid a bhí le fáil acu sna leabhar. Níl an spracha céannas an éas ógan isise deireadh sé, is a bhí nuair a bhí mise agus tosa ag dul ar scoil, agus is mór an trua é. Bhíos ag féchant ar rám acu ag an crosbóthar iné tar éis an afran, agus dhéanann a raibh sé de bhisneach in na néirbithe acu bhreith ar chloch thuúlanna a bhfada sa bhíos féin ann. Ar atíos go ganin iad an droch té agus an tarrán geal atá ag mille an tíre. Ní raibh éon áras ar an máiste scoile nar a bhíad, ach tá súla go mar sesin, nach bhfuil an droch té agus an tarrán geal ag déanamh éon dothar do bhí háil sa gibse, mar chreidem nach bhfuil le fáil a maiile clia ach iad. Deir sé lam go bhfuil ar san fearr eile, sa litir dhearnach a chuair sé chuam dúirt sé gur éigean a bhí sé an ann an leachéad a chur fiche trí gan a leanúint, agus má anam seo a deir sé ná bíoh éon túlagat go mbeirigh mé an chréamh lom sa gachad machchan go brá. Nuair a bhí an méid sin ráite ag Rémón, déach sé go géir ar an máiste. Bhí droch léar a insintó ar an buinte buise, go dug sé cead dá bhach teacht bhaile agus go raibh an cár churtha ina chuine go dtí an tréin aige inis féin. Mar nar a bheith an seanmhaistir chur íoclaí ar dús ardléin a thuairt don stochach, nar a bheith a bhuain an ladan agus an Gaeilge dó, nuair a thug sé faoi dear an stúm agus an meabhar cín a bhí ann. Céirt a deireadh sé inis, dá gluiseach sé go raibh faoine bhach an léin a ligint i bhailí mar gheall ar na clasa luatha. Sin é an rud a bhí in aithne ag Rémón nuair leabhar an máiste. Ar nói, ní thuig sé duine fála a áil gan doch mar sesin. Bheadh sé in aghaidh ná dúr, ach ná méach
agus nach méach sé an seo a gcuin I ruchtúir I gceann 5 bliana. Ach má chailann sé an tráint lurg na dochtúireachta, cén bhaithe bheith ann dó. Ní chailig díal ghuail ní aspa sláint an rud is measa bhí a gabháil dó riamh san máiste. Nuair a bhíos ógánach mar I bhfad ó na bhaile agus ó na winter, bhíonn an droch visneach aige sa réimón agus gulin sin an droch bhí a bhíos acu sna bailte móra an sláinte. Ach ní bheidh sé bhd ann san máiste, agus nuair a cheochas sé bhaile cuain, bheidh sé in air mór, Táwas go lára a bheidh sann. Dúirt an bháiste chuain, díreach is dá méid a bhach féin, Bhí an cheann aige bhí hall. Dianta na fearna sa réimón, ní churann ann dús mar a chosa. Ach nuair hahan an áit leis, agus nuair nach rá sé ag fáil na sláinte ann, agus gan bhach eile agam ach cheapas go mar dó a cheacht do bhaile. Agus an nuair tú leis a cheacht, dúras beidh sé an seo I gceann leabhar. Nuair a dúirt Réimón an focail sin, chuir an máiste na súla tríd I dro is go gceapfá nach bhacha sé anbhí mar éile na héal, agus nuair a chanig go raibh I féin a scrúdú go bécht. Ceapan seanár a raibh an neart mór ann trá, nach raibh ní don nearna sé riamh, ag nach raibh soléir don bháiste a gcónaí, agus nach a getha bhíos is, gur thuig an máiste cén fá raibh sé a thuairt a bhaile. A réimeáin san máiste faoihearra agus fearragéir, a réimeáin sesin, dá nnéanach páiste scoil a gníomh mar an gníomh atá déanta a gutsa, ní acatú riamh ach an luaire a thuirthin dó agus amach an dara leis. Ach níor thug an máiste boch thaobh an scéal leis ag amach dó. Chuir sé sim mhór san ógánach go hús, agus ceap siad an dhéanach sé táwas go láire. Ach níor thuig sé gceart an dúil a bhís ag fearr atá taobh le haon bhach amháin sin a bheith ina ochar mórmhór nuair atá dúthaithe agus éireacht aige le thuairt dó. Ní rá an leabhar caite go raibh Micheál féin sa láthair. Ó gar gríomh bhí ann ach ní hialfá go raibh an neart mór ann nó go dúrfá faoi deara an le héad mór a bhí idir gá thuúlann. Ábhar maith fíor a thuairfá go bheith fá lomnach dé. Chuir a bhirt go fuair fáilte mhór roimhe, ach cheapfá athar nach raibh an fearr óg ach tar éis teach isteach ón ngearraí. Ní raibh sé ach taobh den doras nuair a bhuail an seanár amach an tráid le rá leis an mbuachaill aimsire aire wa a thuairt an chapel, a glanna agus a chiara agus an deach a thuairte. Níor ligh sé go raibh sé ag súil ina bhach le fada ón lá. Téan uait síos san airí a bhí híal sa sé, scate beag tar éis teacht isteach dó, ní bheidh do bhéal a réig ag na mnág ceann leabhar. Chuaigh an bhirt fearr ag spástóireach Simónéir a dtugadar an garí. Bhí an mórnéir seo chúl an tí, park mór ada a bhí ann, agus nuair a bhíidir ag a bon in aice le clé an bhóthar a bhí ag dul síos an chléib stad an seanár. An bhecinn tú an dáchloch éalgeala sin atá curtha I dálamh an siúd hallagam sesin. Tuigeann nach bhecinn sa an fearróg. Is dóigh go bhfuil isagad cén fá a bhfuil siad ann. Níor thug an fearr óg freagra ach ón bhéchant a thug sé dó, thuige ahar go raibh ólas maithaige cén fá chur ann iad. Chonaic sé an Páil a bhí cartathe, cúpla tríd ó cheannacha san áit míoch na mádóirí agus na hiascarí óga a thugach thar an glí ag dul a bhaile dóibh a chur an óchar nuair a héirí sé clochneart. Bhí cuimhne ag Micheál an lá sular imigh sé go dtí an baile mór, a chur sé féin an leachéad go dtí an áit a raibh an chloch bheag geal inis. Ach ní raibh is aige gur taspánach an turchar sin dá athair. Ní raibh is aige gur eisian a chur na clocha geala ann le taspáint do thách.
céin neart mhór a bhí ina bhac anúin. Chadíotas an seanar go deas réig, tá an leachéad sa tánúd hall. Bhí éasig mé hall go ríomhhac céir de bhí an seanar ag iarraí ar a dhéanamh. Ó tá leis go orma seisin ag buint seara as féin, tar éis an toras freisin. Bhí an droglaí céanna ar orchar a éachant nuair a bhíoh a athair sa láthair agus a bhíoh ar na firóga eile. Cad díot agus féich leis arsa an tathair ón glí. Rug an fear óg ar an leachéad go neamhí múl agus bhaig ar a láimh é. Bhfuil an máchan ceart ann ar sé, tá ar sa athair, chur is féin luí ann inné. Thóas an fear óg a talamh lena hiúil. Chas sé an chasóg de agus bhí sé ag brethir an leachéad a rís nuair a thuairt a athair leis. Go raibh, ní dhéanamh sin cúis, cadíoth an bheist agus an léine sin, agus fáist cris buí de lár. Rinne an fear óg álaí, an taitneamh méach áthas críar nuair a d'fhéadfadh sé an déanamh álainn a bhí ar an fear óg nuair a chas sé an léine de fágadh an cruthú fós é. Ní raibh sé na air trám, bhí na feictithe a bhí ann go bríomhar agus cho crua leis an éireann. Ní raibh rómhór dóibh ach an irid, ach ní raibh ort ach féchant air agus bheadh isagad go raibh an sprach agus an fuinneamh agus an mór náirt ann. Mórmhór nuair a chuaigh sé féin máchan, nuair a chas sé siar a cheann, nuair a thós sé an talamh lena húil agus nuair a rinne sé mór iarracht ar an neart a bhí ann a chur faoin máchan lena chathaimh. Is an sin a dtéir fá go málinn an déanamh agus an chuma a bhí air. Tá méach practicílas an na Gréige beo agus é a eicáil ní bheadh sé sásta go nearach sé a dhealamh as na marmí crua. Chuaigh an mách an tríd an air agus buinneadh tine crasa as an ghlach gheal, déach an tógar ar a athair. Caithfidh tú an chloch gheal a chlanna ar seisin. Rug sé ar an máchan an athúir, chas sé a cheann agus a ghuailne siar uí, das go cuid éachail, thug iarrach iontach, scuil uí an máchan mór, dan no méid beag an chur a chuirde, gur hit an leachéad cúpla orlach taobh hail den chloch. Bhí an gníomh deint aige, má ghrainniú críú ar sa athair ag brec raim láimhe é. Is tú mac d'athair. Níor éiad sé hille rá, is fanachtmhór a bhfuil sé aine as an neart, ach ag chollabháile dóibh agus é ag molla an Gaiscígh óg tháinig an tíomhnas céanna air is a hagas ar cheann dhuine nuair a eicas sé an taobh measa leis fáin mith ag déanamh gníomh a bhí chomh brá le héan gníomh don dhearna sé féin an lá a bhar sé. Má bhí na cnámha go rion ag réimeann na bhórca faoi láthair, céirbh cástó an méid sin nach raibh an neart agus an lú a bhí ann in aimsire óige ina bhachan inis. Ní raibh ina bhach ach géag den seanchrán agus an adas a bharach sé sin nó duine dá chlocht bheadh a óige féin ar an síl. Sin é an rud a cheap an sean Gaiscígh ag dul abhaile dó le cosisibh. Tús fór a bhí ann nuair a tháinig an fear óg a bhaile ó mbaile mór agus níor áirigh sé go raibh an nullag ann. I rith na haimsire seo ní raibh le déanamh aige ach na clasa lutha a chhlacha agus ní gá rá nóir lig sé an obair úd a bhailí. Má chruchaigh sé go maith an oíche úd a thug a athair amach san gáirí é, bhí sé in ann obair níos fearr a dhéanamh inis. Ní hé an chathaimh mach an a bháin a bhíoh ach chhlacht aige. Daoine amach ar thúdal síos ar an gé go mach ar maidin, déchadí spirt áiriste gingáirí, seanár agus uradóir ina láimh aige, agus fear óg nach níoch ar ach brístí gearr cadáis, agus léine agus búta sí éadrama, agus é ag rith ar bhíle dhíthil. Agus dá bhanadí sé féchant ar, déchadí sé chathaimh léimé agus an seanár a hóstó. Ar dús ní déarthach an sean Gaiscígh leis ach
Down a bhfuil go donna díot nó níle mig fáil éon lochart ach anis dearch sé ar house nó down níos fearr nuair a bheith cní mór déanta ag bhach. Mhór an rud é sin, mar is anamh bhhuileach sé duine nach raibh in ann na clas a rinne sé féin ina óige a tharú. Má dhéanann tú an chleachta maras a chóra sa Scéal, ní bheidh éon stróart an chréamh a thabhairt leat i ngealamh an bhliain se chuain. Bhí an áthas ar an bhfear óg go nuairt a athair an méid sin leis. Bhí a Gaiscígh ó i ngealamh as gach éon cheard den tír, agus dá mbeadh sé an chréamh uthú go mhór an chreidiúint a bheadh ag dul dó. Cé go raibh cáil ar i measc go mhuintre féin, bhí daoine ann nach dogach ar ach ábhar Gaiscígh. Céir de dearcach na daoine dá mbeadh sé an chréamh leis ó na fíor chalma a bheith ar na clasa luatha i ngealamh. Má cheapann tú go mbeadh éon wat dom dul ann ar seisean go réag leanbach, díreachas nach mbeadh annach fearr nach nearna gníomh Gaiscígh lena héal, ar nói rachad ann agus fáilte. Bhágach an Scéal mar sin, ach an chéad ó eile tháinig an máiste scoile duine an seanár dó céir de bhí faoin na bhacha dhéanamh. Duine seisean don chréasí buí é, agus is cearr an sin go raibh sé ar fud an bhaile bhig. Is beag duine bhí ann nar chur sim mhór in achtraí an Gaiscígh óg. Díoch drám mór ar an glí ag féchant ar gach maidin. Bhín seoidí sin go donna daoine nach raibh ann cé mar a bhí sé ag dul ar aghaidh, agus bhín seoidí siúd do dhaoine eile é díreach mar chúladar é. Go dtí go raibh cáil mhór ar an Gaiscígh óg tar éis scaitheamh. Ach bhí an taitneamh ar a bháin ar a mbaile bheag nar chur spéis in gló bhíal. Go dainn is minic a dúirt sé nach rá ann agus ina athair ach beirt amadáin. Fearr siopa dar bheanam séanas ó cnáibhse an duine sin. Ach níor tuach éon áard ar nóí mar an dlí a bhí idir é agus rémóin bheadh sé ag molla an Gaiscígh óg mar chách. Agus má thug sé amadáin ar an mach agus cnáideire ar athair, is dócha nar cheapa iníon cáit go raibh siad có donna sin ar fad. Mar is minic nuair a deachadh sí an tamadán úd Micheál a Bórca ag dul thar an bhuineog agus í na sí istigh sa seapa, go daringneog sí an brat beag glas ar leathéamh lena eicáil a dul chart. Ach deann a bheicach sé istigh tríd an bhuineog, dá mécha isige nar bh é an seanár cantalach a bhí an istigh béidir go bheicach. Nuair nach raibh is, níor éach sé, cé go má bhinnic agus go má ró bhinnic a chuig sé thart. Tá bhinnic í tá déach sé thart, bhí a cáit istigh ag féchantar agus úntas orthaí. Cén cinál duine a bhí sa bhfear úd a raibh an irid sin de cháil air. Is úntach le ráir ach níl annach an iarna, nóir abrad ar focail le céal a riamh cé gur rugadh agus tógadh go in éon baile beag go bháiníad. Bhí olc chomór sin ag an nachracha dá chéile. Ach céan míá a bhí ar bhí hall nar éach sé istigh tríd an bhuineog úd uair éigean. Ar nói ní dhearna sa rud ar a athair, agus nach lách cinálta a labhrann sé le daoine eile. Daoine nach gur an éon tim ina chain freisin, ach bíochaige a dtír a cáit lé féin. Bhí na cnábhsigh chomh mai leis na búrcaigh gach ile lá riamh. Ní bhacaigh mé leis feasta, ach go bhór dia orin, nuair a bhíoch Micheál ag dul thart an chéad uair eile, bhíoch an brat beag glas ar leathéamh aici, agus í ag dearcha amach. Dá bhaíoch sí fuil chainte leis, agus gan fis a bheith ag eisin go raibh sí á híre. Sa deir fór agus ní túisce ná cheap sí, ar thola bhaile ón affran dearnach de, scata beag tar éis na nullag, dairg sí coscéim duine ina níag.
Féchan dá dul sí ar a cúl chonig sí Micheál a bórca. Ní raibh duine ar bit eile ar an móthar mar rinne siad má I dtí an tagart. Dhearg anúis beagán agus géarg sí ar an siúl ar áitias go gapach sesin gur ag fannach leis féin a bhí si. Ní raibh a bhfad siúlta cé go dánig áféile orthú, béidir nach bhaíoch sé fáil níos fearr le habhart leis. Macnamh sí, céir a dhéanach sí, bhí an padrín ina láimhicé agus lig siad an padrín titim ar an móthar. Nuair a chanig Micheál an padrín, phioc sé suas agus bhí sé brath ar a chur na fócail lena thuairt don sagart. Nuair a chanig sé an Bain amach roimhe, béidir go lé tháinig sé suas lé agus bhenig de. Béidir go leatsa é seo ar san Micheál lé. Is lumar siise, cá bhfuair tú agus dhearg sí beagán a ríis. Furas ar an móthar Bhí Micheál ag brath ar imeacht nuair a bhí a gnó déanta aige, agus nuair a chonig sé cé a bhí aige ann, lig siise gáire beag astu os íseal. Tuige thu a gáire ar sesin, mar gheall ar an badrín a áil ar siise. Shiúil Micheál cúpla coscéim ach ar an buinte cheap sé a dhéanamh, cheap siise an rud chéanna dhéanamh. Shiúlaidir an cúpla coscéim sin le caiise chéile. Nach drá leabhar an tathair seán inniu ar sa Micheál ar áitias go gceapach sí go raibh droch mhúna air. Sean mór bhrá ar an gartanach a thug sé uí ar siise. Thosaigh an bhirrtacha ag gáire nuair cheapadar chomh lúnachas a bhí an tean mór sin dóibh féin agus dá nafracha agus dá mana. Ní raibh cuimhne ar cheachtar acu ar sin nuair a tarraingíoch an scéal anús ar tráchadaí ar an tean mór ar an mealach a bhaile dóibh, agus ar an gartanach go chóir a bheith idir chórsan agus ar an acraní bhí idir an nafracha. Chuaigh an tean mór sin a dara bheith dóibh, a mirt, bhí idir an charthanach le chéile sa le scar sé lé ag a doras féin. Duine ar bit a bhfuil ólas aige ar Gaiscígh agus ar Gaiscígh, ní gá inseach dó go an nós dóibh cinál ola a chimalt orthú féin ionas is nach nairóig na cnámh a rion orthú. Bhí muineen mhór ag réimón as an ola sin. Dhéanach sí na cnámh a bra leabhar nuair a bhí duine óg agus ba leis ar an scultacha freisin. Ní lúna sin an bhuinín a bhí ag Micheál astu, agus is air a bhí an táthas nuair a chonig sé budéal den cinál ceart in bhuineog vic I chnáimhse. Is minic a déag sé sa bhuineog sin ó chas a cháit leis ag tapdó nafran, ach níor thug sé faoi deara an buidéal cé go má mhinic a chonig sé cáit féin. Ní bheadh ar is a chur go galamh ar an ola feasa, isteach leis go ganóg sé an budéal, is I cáit féin a bhí sa siopa, tráthúil go leor. Deir siad lamar siise go bhfuil tú le gas go mór a dhéanamh an saoire seo I ngáileamh. Deir siad an bhréig mar deir ar sesin mar ní léon wath lom, ná habair é sin, tá neart mór anad balla dhí ort. Bhí pápéir timpeall ar buidéal ola agus I cheangal le ruág. Nach even de chuine a bheith an láidir a siise. Is dócha go méfé in ann an máil a siúcra sin a ardú. Hebbar me ahar boc a ardú ar báil. Bhfuil tú ag iarraí a chur in áite bit ar sesin, ag breth ar an máil a siúcra. Ná bach leis ar siise, ní ra bhéon ceart agam tada a rá faoi. Ach go bhí an máil a mór siúcra idir rá lámh ag Micheál agus gá ag cáit leis, dúirt sí leis a ágáil ar an chláir áireamh, go scaoileadh sí an siúcra isteach sa gcóran a bhí taobhaisteach. Rinne sí sin agus an bhirrtacha ag gáire agus gana is go céin fá. Nuair d'imigh Micheál a bhaile, bhí sé ceappa go má aisteach an rud nár thug sé go deara riamh go dtí le gard, chomh lá ceanúil is a bhí inín an cnámhsaigh. Is gearr go raibh tuile ola uí. Dearach a athair leis gan a spárúil, bhí bua ann dar le réimón. Chuaigh sé ina chuine a ríis go lua, agus bhí córá fada
a geala cáit. Leabhar sí cho crín agus cho chéalmhar chahabh máchan agus rithis dá méid sí lo lena Scéal. Bhí éisací go bacht cén ad a bhí sé féin in ann an leachchéad a chur agus cén tachraibh thógach sé ag rith míle agus ceithre mhíle agus bhí mór an ólaiseacha na seanghascí a bhí sa ceantar le dhá chéad bhliain. Bhí na hanamnacha aici go páitianta rud nach raibh a gceisian ach nói nach raibh a seanathair ina seanchaí. Bhí úntas Micheál cho fáilimthe agus a bhí si i gcúrsaí Gaiscíochta agus nach a bhí críú carthanach i gcónaí. Is mí sin ola a chat Micheál bocht de rith an gíre agus an airg. Béidir nach bhfuil an irid sin de ag teastáil luath siise lá a dánig sé thóir buidéal eile. Tuige deachcinn mar sin sesin. Déach an bhirrta chu a chéile agus tuige higadar a réan cén fá. Ná bach leis an óla níos siise, tá bachatá uat béidir, agus tháinig lasar ina gnúis. Ní chaham tabach. Milk seán? Ní chaham iad san a chirid, ach tuairdom an tabach caithfidh maithir é. An bhealtainna bhí an uair sin, agus bhíoch an pádraic páirteach rá ag deach an phobal gach ihe. Bhí a isa Micheál go mí cáit ann. Dáin sé lé ag an drochad, agus I labhadal abhaile dimigh leo beirt ag speastóireacht le taobh na habhain. An duine nár chat tréimh sé I lug an locha níl isaige an áileacht atá leis an mbaile beag sin. Tá sé istigh go lár glanna agus an abhainn bheag á hagas an nús ó na sléite atá thart timpeall air. Thiail fá gur raibh sé ag iarraidh an litir a dhéanamh so le chruthach sí an loch, agus gur chéin uirthi a dhéanamh I gceart. Ach san áit chéin an abhainn an chláisisin a dhéanamh ag an drochad ag ceann an bhaile, tá mór an crán ag fás gach éon taobh de, ach nach bhfuil na crín ag fás go brúach na habhain. Tá cosán deas réig bhrúach den abhainn san áit sin, agus is an gosán seo a bhí an bhirt ag siúil ag an ihe bhealtainna seo. Bhí gealach lán ann agus á soilsiú anús go glórmhar tríd an dillí nua a bhí na crainn. Bhí an ihe beagán fór, agus a réigen a thorfá faoi deara an cio a bhí os ceann na habhain. Ní raibh annach mar a bheith Gaeilge thucach as airgid a bheith ar fiocha. Agus bhí an bhirt ag speastóireacht dóibh féin a bhrúach na habhain. Ise ag inseach dó faoi na léachra móra bhí in éireann fadó agus na gníomhartha a rinneidir. Eisin ag éisteach go háireach ag fífrí de tamil eile an feabhas a bhí tagtha féin le garad. Eisin á inseach sin de. Rágad freisin an nathair agus an achran a bhí atartha, mar ag sin nach iad a bheith ceart. Bhí éasag an murtacha dá méige is go rád mór le chéile nach méid éon bháil a winter iad a chur ó chéile. Ach ní bhaid is amach dá méid neartacha san air, agus amach an seo béidir. Bhí an Scéal rumpú amach. Ach má labhradar faoi ní ach neart agus tréiseacht agus gníomhartha mór a gaisce na seanaimsere. Ní a bheith sé le rá ag aine go gúla sé mar a chúla sé ó rinne a cho féin Na scáilina raibh an ghealach lán a hína trasna na habhain agus an mhachar a nuair a chosíidir ag speastóireacht bhíidir gearr gan croch nuair a duileadar a bhaile le cos a chéile. Le linn na haimsire seo ó chasa an bhirrtacha le chéal I dosach, mar a raibh Micheál ag dul I bheabhas go maith leis na clasa agus leis na gníomhartha Gaiscígh níor bheith a athair a chur drochmhisneach air. Is minic a bhí sé féin mar sin ina óige, agus tá nearfaí leis nach raibh sé ag dul I nonacht, ní bheadh sé róthásta leis an té a dearthach Ní eisin a dearthach lena bhach. Misneach a bhí uí inis agus an lá mór ag teanna lo.
Tá an chuí cheart agat a bhí híal a deireadh sé leis, agus níl ortanis agus ach tabach agus té agus an árán geal a cheachant go dtiocach an lá mór, agus an lá sin nuair a ecas tú de chuirde go léir hart timpeall ort agus iad de chríosa beag leat. Beag céad acu as an geantar seo ar an bhachar a bhí híal, agus nuair a clúnas tú iad do de bhros tú, roig fuil verb na mórcach an anad, agus bearthaigh tú an bar gaisce leat ó Gaiscígh na hÉireann. Bearthaigh tú an bar gaisce leat an lá sin a bhí híal, chreid mise ann. Má éan ar sa míthal. Is mise a bhééis bródú lasat ar san sean Gaiscígh, agus iad ag fillháile an ngáirí cúpla seachtain ribh lá na clás luatha. Is mise a bhééis bródú lasat nuair a bhéas an créamh agat. Lá lúnasa a bhí na clasa luatha le bheith in ngáilimh, seachtain ribh ré, dág míthal, lug le nucha, le dul ann lena Gaiscígh de chleachta ar mhachar na clasa luatha ionas go mbeadh caithfí aige ar an áit. Thug sé an gréasí leis le cuidiú leis ar an uile bhealach. Is a bhí a chuimilt leis an ola bhuamhar úd a cheannaíoch is siopa an cnuasach, ach déanta na fearanna is beag nar il an gréasí bocht amháile nuair chonaic sé a raibh den ola ina bhála ag an Gaiscígh. Híal sé go raibh a raibh de ann de a chuimilt isteach in ngéige agus i cnábha an eile. Ní raibh, ach mar a raibh féin is ann a bhí an rith agus an chathaimh léamh agus an chathaimh máchan, agus nar bheith an gréasí a chuirg síos go chrín agus go becht ina leabhar túrais gach écht agus gach níomh donhear na míthal I rith na léithe seo ionas go bhéadadís cúntas omláin a cheola bháile gach ihe. Is ar an seanár a bheith an táthas nuair a dheoch sé an deas scéal uhu. Haspánaigh sé an litir an bháiste scoile agus bheith an bhirrtacha a chur síos ar go mbeadh sé in ann codalta. Bhí bheith an máiste scoile sásta dul bháile go mbeadh an bhirrtacha ar éon intin. Nach raibh gar éon Gaiscígh eile ag réacha fáil an chréamh a bhreith uí. Chluiseach fear óige an bhaile bhíg an scéal ar na mhárach agus féadí se chur trína chéal a freisin. An méach an chréamh ag an Gaiscígh de bhíidir féin a churchaigh na clasa luatha nó nach méach. Sin í an cheiste bhí ó Maurú. Bhí an fearr ó cínta go raibh leis, céir de chur cosc leis. Níor airg sé féin chomh maith riamh ribhe, nár glan sé ceithre tríthe fitid leis an leachéad máchan an lá sin. Ní raibh éon fearr eile I ngáilimh a bhí chomh bródú las féin is a bhí míthal nuair a rinne sé an gníomh sin. Bhí gár luachara an slú a mhór ina chluasa cheanna féin. Bhí athair agus an máiste scoile ó sa chóir amach agus ige póga a chéile le háthas. Níor dhearúid sé cáit. Bhí siise ann freisin agus dúil nimhe a cé baró go bhreith arrós córa raibh ann, ach mo léin. Bhí ar an gníomh céanna dhéanamh lá ar na mhárach nuair a bheith na clasa luatha ar siúl. Dúirt an gréasí sin leis nuair a chuaigh an bhirrtacha a bháile. Agus déine é ar sesin. Teigh tú go ndeanad. Má dhéanann tá an chréamh Gaiscígh agat. Tá, níl éon áras agam ort, tá an chréamh agam. Go ligadí sin ar san gréasí. Bhuail míthal amach ar an tráid, bhí an oíche ann, bhí slú amór in ach áit. Chúla sé chuideacha ag trácht ar na clasa a bheith ann lá ar na mhárach. Ba dhearr go bhacha sé slú amór daoine ar agam amach, agus ige iarraí tosa go bhainte chéile ag dul isteach trí gheata mhór. Taobh den gheata a bhí an ceol agus an bhéicíil agus an gáire agus an rírá. Bhí fearr beag buí ina heasamh ar ardán taobh muid an gheata agus ag mealla na daoine isteach. Grán, íbhanas, suachras, chahabhaimse, ní grán go dtí ní raibh le héad ar amáile se riamh hena agus ní bheith go rís go Job éir. An níon leat ólas a áil ar thiortha na Eorpa. Is míon,
Níl ort mar sin nach turas a thuairt ar cheann den na carranna istigh. Tá ag amach den isis, an glasan sibh an inal ag scradáil. Turas thar na halp mhóra ar aon tuistóin amháin, brustig, brustig, agus bhí an talas ag titamanús go talamh de ina rotha. Dá mé ag dúil ag Micheál imacht, ní éadach sé an isis, hí na daoine có teag sin ina hímpel, isteach leis sa bár gló. Thug sé cuasa na parca, hí gach a raibh ann á bhárú. Béidir go gcuirc sé sim in rán na daoine, mar go raibh ar dul a chola go mach anas go bhéadach sé éirí go bra bríomhar beo lá ar na mhárach. Níor thug sé aon ard ar na daoine a raibh na cartaí acu, lucht na drí garta, ná ar na báid luascáin, ná ar an toran mór, ná ar an toras ar na halb féin, gur thosaigh an torgan ar fort a daithnig sé go maith a chasa. Thug sé aigear an orgáin agus dan tamil a géisteach. Chanig sé na carranna ag dul timpeall timpeall. Chanig sé ag dul suas agus an nuas iad go lán tapa. Ní raibh sé bhd ag fécinn gur cheap sé gur aithn sé Bain óg i gcardíomh, tugach chrí. Ach bhí an char imethe agus ní raibh sé cinnta ar bhí a bhí ann. Ní aideach go leor dan sé go dagach an car úd timpeall, sa dearra tháinig. Is a bhí ann go cinnta agus ag fáil an ghreann ann. Tháinig dúil ar dul de léamh sa gcár, ach dá bhéad deafar dá raibh ar a bheith ina cuidigtáin, bhí ar fannach go gceapach an tamánaí go raibh an luach an airgid de bharciad faiche ag an lucht na gcár. Ceap sé go raibh rutha na glintíochta feite ag an tamánaí céanna, agus deirm sé leat nach raibh sé buíoch de dá bhar. Deirtar go mbíonn deireadh le gach ní ar an síl seo. Más bhíor breig é chur deireadh leis an turas thar na halp ar cuma ar bith. Ní raibh na carranna ina seasamh i gceart go raibh Micheál sa gceann ag raibh cáit ina sí agus ise fáilte rugha. Seo imachal cethir bríd na cnuasach ar siise leis, táim ar cuairteacha le cúpla lá. Nach ionntach nach bhacha mé an seo cheannathú, bhí mé an seo gach oíche le trí oíche. Ní rabhas ann ar seisin. Cé nach rá? Ó, nach a gcuin na bhí an grán agus an suarchas ann. Cén ád i ngála fú? Táim ann le seachtain. Bhí cearta go bheith an seo is tú a chaile. Béidir é ach ní raibh éis agam go raibh tusa ann. Má nuair idir aon focail eile níor chúla ceachtar chu é, léig an tinal nó fear an inal fad, thosaigh na carbid ag boga, gearríadar ar an siúd, siúd suas in aig an ard iad, siúd an ús le fána iad ar an taobh eile. Agus iad ag dul timpeall i gcónaí, díreach mar bhí ar báil beag nuair ceap Micheál go mé rutha na clíntacha é. Ach, ní raibh aon dúil aige cosca chur leis an rutha úd anois, bhí cáit le na héamh, agus mar éiad ar caint a dhéanamh le chéile de bhar an cheol agus an turann, bhí isacha burt go rabhadar in éondaí. Go raibh an slua mór ina dimpeall, go rabhadar ag dearca orthú, bhain na carbad amach sa siúl, tháinig luisna ngúis na mná óige de bhar na glúiseachta, déach seisin orthaí. Dá má thar na halp a bheith sin ag dul in áiríre seisin. Bhí a ceapach go mhuilimid ag dul ann in áiríre sin a berta, ní hiaglam ar seisin. Bhí sé ag dul in Éireannas agus fégan dóibh fila bhaile. Suair scair Micheál lo dúirt sé le cáit, beidh me athair agus cuid mór de bhaintear an baile in éanacht leis an seo go mach ar maidin. Beidh me athair se ann freisin, fágadh sé an baile ar chrainn a det ar siise. Bhhaithlam thua eicáil sa le deochaigh siad, ní bheidh éon rathlam mar a bheicach tú ribh na clasa, an méid tú an seo ar a hocht. Ar a hocht? Se, díreach ar a hocht an seo. An méid tú ann. Beidh. Díreach sé a huile mar a gur cheap sé gur thug bríd an Gaeilge. Dágad ar sláán agus benach dá chéile agus dimig go bhaile. Tháinig an lá mór faoi dhearra, ar maille bog a bhí an gló,
Hial fágur ann a bhí an obair le bheith, ach ní ann, ní ráidir ach an léasa féin I gcóir an bhóthar. Ach mar sin féin is a cut a bhí an torann. Bhí na capal agus na caranna faoi réir a cut faoi dheoí, seacht gar a dág teach an bhórcaig. Bhí an bórcach féin agus an máiste scoile agus bertí nín an bhórcaig ar an gar tosaigh. Nuair a bhíidir ina sí ar an gar agus iad réig le himacht, bhí orthu fannach scate bheile. Ní raibh an bóchal aimsir le fáil. Bhí ar na caranna eile fannach freisin ar nóí. Bheadh sin nóir a gan tús bóthar a bheith ag an bórcach fréin. Is beag nar imig lo gan é. Bhíidir a tí sin a dhéanamh nuair a tháinig mo dhuine agus an talas ag tita na nuas de. Bhí an seog siad a dhuine ar bith chárá sé. Mar a go raibh an bórcach ar an gar leis, den seog sé dómh gur casa bhócail aimsire an cnuasach leis ar an tráid, go nuair sesin go gurach sé geall leis, go nuair sé féin leis teachtasteach ar chlí, go neacaigh, agus gur ág sé féin na málaí ar síle leis an srámachán a raibh sé de gáníocht ann, is go gheapach sé nach meach an chréamh ag an éire óg. Clúis sló, bad a lo go ráidir sa máile mór, bad a lo go dosach na clasa, bad a lo go bheicadís an Gaiscígh óg. Ní hiad a go raibh an bóthar chu fada riamh hena. Bhuineidir as na capal é, agus begear go ráidir stig a lár an bhaile. Bhí sé an a deachlog nuair a bhúlaidir isteach I páirc na clás luatha. Bhí slua mór rompó an sin. Daoine as gach éin ard. Thug an bórcach agus an máiste scoile cuasa na páirc in éindí. Bhí chilghine a deachach é ag chur na súil tríd an seanár. Cúla an máiste scoile cuideacha ag caint faoi, an bhecinn tú an seanár údthail ar sa seanár lena bach. É siúd a bhfuil le maide darí ina láimh aige. An fear ceanna, sin é, sin é an bórcach. An Gaiscígh mór a bhíoch ann fadó, an neirtú le mé. Is é atá ann. Tá bhac le hobar mhór a dhéanamh inniu freisin, credim, obair níos fearr ná a rinne an seanár riamh. An sin tháinig beirt Gaiscígh amach as ba I lár na páirc istigh, as iad a ag rith agus ag dul le thar na maidí a bhí curtha ina meallach, ba gheall le gá éon ildatachach a bheith ag etal go ísisiú os ceann na páirce iad. Bhí chulghine ag bhreathnú orthú. Chanig an bórcha a bhóchail aimsire ag dearcha orthú freisin agus a bhéal ar lethe aige. Rug sé an ghúlan ar. An bhacha tú mé hall nuair a chuir tú an capal ar stábla ar sesin. Ní acha. Dúrach lam go rág sé an teach ribh a thucht ar maidin agus nach bhacatas ó sin é. Seo, siú le timpeall na páirce agus má eicinn tú in áitir bit é aber leis go bhfuil mise an seo agus go bhfuil ag fannach leis. Bhí an bórcach a gairí ní aidach. Déirfá anis is a rís é ag féchant ar an uaradóir. Ní sé fiche nó méid leis a héindeag. Ní sé ag chur na súil trí na Gaiscíocha a tháinig amach ar an bárc le dul sa rás sa míle. Ní sé ceappa fós go méach sé ina measc. Ní rá. Lig an seanár osna. Hiúil leis. Níor chur sé éon sim sa ri, chasach an máiste scoile leis. An bhacadú é, ní achas. An bhacadú an gréasí, ní achas. Cén díal mí á dairí dóibh. Ní raibh is sin ag an máiste ach an irid leis féin. Na daoine a tháinig isteach go gaibh leis ar maidin, bhíidir ag teachchuige agus ag fíomhríde cá rá mé hall. Nuair nach raibh is aige teada faoi bhí úntas mór orthú. Tháinig leabhar tar éis a héindeag. Bheadh an chéad rása ar siúl, an rása míle ag ceann cúpla nóméid, céird a bhí á chuineáil. Tháinig fear a raibh ribíní glas sa móna a chóta chuige, bheannig sé dó. Chur mí hála anam isteach ar an rása seo ar sesin ag féchant ar leabhar, ní aici mina éiad áitir bit é, meas tú cá bhfuil sé. Deanna is agam. Caithfidh sé deafar a dhéanamh is gar go dosóimid.
Nuair a bhí sé siúd imethe dúirt an bórcach go ngabhadh sé ar thóir an Gaiscígh góg. Ní raibh aon cheap aige go gluiseach a bhac air. Béidir go raibh sé ceapa go naireoch leis an chréibh a bheith aige gan dul sa rás a míle ar chur ar bith. Sin ar an rud a cheap míthálgad cinnte ach ina dhé sin féin nuair a chonig an seanár drám eile Gaiscígh ag teacht amach as an muth leis an leachéad a chaithfh bhí imní air. Thug sé aghaidh orthú, chuir sé na súil le tríthu, ní raibh a bhac ina measc. Taitneamh ar sé leis an máiste scoile, is fearr doing a bheith ag boga. Leag sé lámh ar dhúlan an máistear. Bhí sé tromchríoch, tromchosach, ceap an máiste go raibh mach an mór ina láimh, agus béidir go rá. Nuair a bhíidir in aice le gceat in a páirce chonachtar an gréasí buí ag déanamh cúthú ag cosa in áirde. Is ar éigean a bhí an labhart. Céird sin, céird atá ortha chuine arsa an bórcach. Arsa an gréasí agus gan puff féin ann. Cá bhfuil sé uad. Céird a dairí dó. Cá ág tú a bhithúnig arsa an bórcach an buint crutha as. Ach dá bhéad Jeffrey dá raibh fis fethe an scéal a bheith aige, bhí ar fannach go dogad an ág chuig an gréasí. Thug an duine macánta córtha de máistear dul ar leathéamh chuaig. Ó a bhórcaigh ar san gréasí chu dhearr, níl agam dit faréir ach an drochscéal. Inné rinne sé an gníomh mór, chuir sé an leachéad chearra tríthe fibid, inniu rinne sé ann lena dhéanamh. Ceap an tathair gur éirigh timpiste mhór éigean dó, is beag nár hit sé, hitach marach gur rug an gréasí air. Ní hen rud mar sin a dairí dó, ní ha, tá sé sláán fláán buchas le dia agus go bhága dia álaigh go gcónaí é. A céird a dairí dó. Ar maidin inniu ar a 8 dag sé an teach, chonachas féin é, dúirt sé lam nach méach sé ach lethúir an muith. Dánas féin istigh ag éithim a bhéile ach ní rá sé ach chaite agam nuair a tháinig búchal aimsire an bhrianig a bhí ag an tréin isteach. I dig an bhrianig a bhíomar mar atá a isagad féin. Se, a céird a dúirt sé. Céird a dúirt sé rud nar chredas ar dús, dúirt sé go bhachaigh sé mícheál sa gcuine istigh sa tréin agus Bain óg in éanacht leis. Lig an sean ar osna. Sin é an rud a dúirt sé, go raibh sé istigh sa tréin agus Bain óg in éanacht leis. Chur is tuairisc na maná óige leis, agus ní raibh intí ach inín an cnuasach. Bhí sí an gáileh le cúpla lá, is dócha go bhfuil an bhirrtacha i mbaile cléanis. Clé an bhórca an máiste scoile chuige. Bhfuil is agad áite bit an seo a bhaich duine glunne isce bethe, má tá is téimiis ann ar san bórcach. Chúidir isteach Jack ósta, bhí raibh sa mórcach focail a rá, bhí sé ar chratha. Cúla sé gártha na líní a bhí ag molla Gaiscígh éigean, níor bhéh a bhac é dul sé glunne eile. Bhí an búchal aimsire ina cheasamh ag an doras agus é leagad isteach ar an orsan. Bhí sé ag mac na bhar an scéala duine an gréasí dó. Chúla sesin gár háil na daoine freisin. Chonig sé chuige búchal aimsire an chlábhsigh ina láin ri. Cé a bhuaige, cé a rug an chréamh leis. Is é bhí mí hála bhuaí arsa an fearr eile, rug sé leis créamh na Gaiscígh. Bhí an bórcach agus an cnuasach ar éon char dul a bhaile aníthe sin. Agus sin é. Tásúla gom go bhain sibh taitneamh as an scéal, beidh me sibh an seachtain secún leis an gearrscéal eile. Slán go fóill.